Azul fell-awen, anṣuf yes-wen a wid i ɣ-d-yettwalin. Akken i ɣ-d-nnan zik-nni, yettazzal wawal degmi. Tasuta i tayeḍ ad tini, win teqqeḍ nnuba ikemmel. Ass-agi nemlal-d i wakken ad d-nessekfel deg igerrujen-nneɣ, di tsuta ɣer tayeḍ. Neqqim-d d leḥbab, d ugraw-agi n lḥerma, i wakken ad s-nerr tajmilt i unaẓur-nneɣ, Mass Zidan Arezqi, imi ɛni anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Tanemmirt, Fahima. Ad wen-d-iniɣ azul merra fell-awen. Ad s-iniɣ amek i wen-lḥerma, mreḥba yes-wen akk dagi. Ssarameɣ ad sɛeddi ncallah lewqat igerrzen. U ssarameɣ l'association-agi Taflest ad taẓ ncallah ar zdat. Tanemmirt. Ssarameɣ-as afud iǧehden. Tanemmirt-ik. Yes. Yid-neɣ ɣef tama-agi, acennay-nneɣ, Mass Nurdin Aqrur, imi ɛni anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Azul a Fahima, azul inebgiwen, azul imesɛniyen i d-yettwalin. Ad s-d-iniɣ afud iǧehden i l'association-agi Taflest, tanemmirt ɣef leɛraḍa. Tanemmirt, azul imi d-tecfiḍ fell-aɣ. Ad d-nuɣal ar inebgi-nneɣ n lḥerma, Mass Arezqi Akrour, s yisem-is d amaswaḍ n tutlayt tamaziɣt, u d ɛemmi-s ucennay Nurdin Aqrur, i k-iniɣ tanemmirt imi d-tecfiḍ fell-aɣ a Mass, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Azul fell-awen, azul a Fahima, azul a inebgiwen n lḥerma, ula kemmi tanemmirt ɣef tinubga-agi. U nessaram belli tadukla-agi Taflest ad taẓ ar zdat di leqdic-is, ncallah. Tanemmirt. Acennay-nneɣ wis tlata, d Mass Muḥ Buyeḥyawi, imi ɛni anṣuf yes-k, tanemmirt mi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Fahima, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ula kunwi mi ɣ-d-tɛerḍem. Tanemmirt. Nettmenni, ncallah, l'association-nwen ad taẓ ar zdat, ad taf iman-is. Tanemmirt. Ad nuɣal ɣer unaẓur-nneɣ. Ma ak-d-iniɣ, anwa i d Arezqi Zidan? Arezqi Zidan d yiwen n ucennay i d-yebdan ccna deg iseggasen n 2000. Bdiɣ yakan uqbel annect-agi, bdiɣ kecmeɣ deg ubrid-agi n tẓuri asmi sɛiɣ 9 snin. Allah ibarek, d agelmim. D agelmim, mazal-iyi di primaire, mi kecmeɣ lliɣ xeddmeɣ tamedyazt. Kecmeɣ s tmedyazt, mi ccna-agi ur tt-id-rriɣ ara di lbal-iw wakken ad cnuɣ, neɣ ad uɣaleɣ d anaẓur, neɣ ur d-rriɣ ara akk annect-agi. Cwiya, cwiya bdiɣ ttḥemmileɣ abrid-agi. Abrid-agi yekcem-iyi-d waḍu-nni n ccna. Mbeɛd kra n wanda ẓriɣ tameɣra ilaq ad ruḥeɣ. Cwiya, cwiya mi d-ufiɣ iman-iw kecmeɣ daxel, i tmedyazt-nni terniḍ-as aẓawan. Rniɣ-as aẓawan. Allah ibarek. Anwa icennayen i tella tettabaɛeḍ di tallit-nni? Di tallit-nni dɣa yella Ḥmiduc, fell-as yeɛfu yerḥem. Acennay ameqqran. Ssawaḍeɣ sslam i tfamilt-is irkel. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ttawi-s sslam sya, anaẓur ameqqran. Zemreɣ ad d-iniɣ balak 90% d netta i ijebden ar ccna. Netta i k-id-yewwin ar ubrid-agi. Voilà, ccna-nni-ines yewwi-yi s waṭas. Ccɣel, nḥemmel-it. Ddiɣ di ccna-nni-ines armi d-ufiɣ vraiment kecmeɣ ula deg yelmeɛmeɛ. Ala i k-id-yewwin s abrid-agi. Yewwi-yi-d s abrid-agi. D ayen igerrzen. Ad d-nsel ihi i yiwet i tuɣac-ik? Ad xtireɣ yiwet tezlit. Oui, dɣa d tajmilt i Ḥmiduc. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Ouais. Ad k-sselfeḥ d ameqqran. Oui. Igumma wul ad yamen mi nesla yefna Ḥmiduc. Igumma wul ad yamen mi nesla yefna Ḥmiduc. Nḥulf ifadden kkawen makken i d-yelḥeq ar ɛeṭṭuc. Ttrunt-d cerḥent wallen. Tiyita anwa ur thuc. kullec yecbeḥ, tesrifyeḍ yeggra tsemmeḍ, mazal ur numin ara, xas tella ass-a tɣabeḍ, amkan-ik di lɛecc yecbeḥ, tesrifyeḍ yeggra tsemmeḍ, mazal ur numin ara, xas fell-aɣ ass-a tɣabeḍ, tewwiḍ abrid n lebda, nusi-k dayen ur d-tuɣaleḍ, akka i k-id-yettader ccna, yur-s-ik ḥedd ma t-yesfeḍ. Ay aḥbib, amek akken nettu fell-ak d acu aɣ-iṣebbren, mazal ar ass-a nettru, xas ɛeddan iseggasen. Ay aḥbib, amek akken nettu fell-ak d acu aɣ-iṣebbren, mazal ar ass-a nettru, xas ɛeddan iseggasen. Telliḍ yis-k nzehhu, tekkseḍ-aɣ ɣef wulawen, tuɣac-ik d ddwa ḥellu, zedɣent-aɣ deg yilsawen. Ḥesna yakk n waklan, i k-d-ggran kan d ccfaya, truḥeḍ yiwen gar yitran, d netta i k-d-ifkan tafat. Ḥesna yakk n waklan, i k-d-ggran kan d ccfaya, truḥeḍ yiwen gar yitran, d netta i k-d-ifkan tafat. Ula d umkan-ik yesseḥzan, mi t-neẓra d-nger nnehtat, d udem-ik kan i d aɣ-yeǧǧan, deg wul teddreḍ yal lewqat. Tanemmirt. Tanemmirt. Taɣect igerrzen mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tajmilt tameqqrant i Ḥmiduc, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ma nettak azul. Ṛṛuḥ-nni-ines dɣa. I twacult-is. D tajmilt ahat, ad d-nini, telliḍ d anelmad ɣur-s, neɣ tekkreḍ-d yis, neɣ iẓẓur-ak-id ar ccna. Kkreɣ-d yis, acu n-d-nniɣ, c'est grâce à Ḥmiduc balak i lliɣ deg ubrid-agi. Ad t-iṛḥem Rebbi. Tabaɛet mliḥ, mliḥ, d lǧar en même temps. Ad t-iṛḥem Rebbi. Wali iqerreb-iyi, chaque tameɣra ara ixdem ttiliɣ, chaque anda ara yecnu ttruḥuɣ. Ad t-iṛḥem Rebbi. Ad t-iṛḥem Rebbi. Ad iṛḥem Rebbi. Ssawaleɣ-as ṛṛeḥma. I kečč a Mass Nureddin, melmi i k-tettunefk tegnit tessneḍ anaẓur-nneɣ? Snat, tettunefk-iyi tegnit, sliɣ-as deg yiwet la chanson en 2001, anda i s-iqqar yal tafsut di Sablal. D tin i d tizlit tamezwarut akk umi sliɣ. Ur sqizib ara. Yessin deg tebdut tabaɛt. Tabaɛt, bien sûr, tabaɛt, yettaɛǧab-iyi wayen ixeddem, ixeddem tamedyazt telqay. Tgerrez. Tgerrez tmedyazt-is. U d yiwen daɣen iɛawnen nekkini. D'ailleurs, tikkelt tamezwarut yexdem l'émission, Arezqi Zidani i programme ɣur-s. Cfiɣ di la radio Soummam akked Tiziri. Ɣas nessaweḍ. Allah ibarek, nettsellim akk fell-asen. Imi dagi tadwilt-agi neɣ isem-is di tsuta ɣer tsuta, ass-nni yella iɛawen-ik netta, ass-agi kečč i t-id-yemmektin, i wakken tenniḍ-d ad s-nexdem tajmilt. D lwaǧeb, lwaǧeb, ilaq-as tajmilt. D tidet, yuklal, uklalen akk aṭas inaẓuren-nneɣ, yuklalen akk ad sen-nerr tijmilin. Ncallah. Telliḍ, imi d-tessneḍ, telliḍ yakan tcennuḍ neɣ mazal ur tecniḍ ara deg ubrid-agi? Lliɣ cennuɣ kan nekk i yiman-iw. Imir kan i d-kmaṣaɣ nekkini, 2001, 2000. Imir i kmaṣaɣ nekki cennuɣ. Acḥal i telliḍ tesɛiḍ imir di leɛmer-ik? 2001, sɛiɣ 19 ans, akken, 20 ans. Allah ibarek. Ṣafi akken d amecṭaḥ, l'adolescent-nni, d anubi-nni i yejbed. Akka. Akken kan teǧǧuǧgeḍ, yewwi-k. Akka, nekk d wagi d-ufiɣ, xas llan akkin icennayen, Maɛmur Rabaḥ, Ḥmid ddeqs, Allah ibarek. Wigi déjà nessen-iten, après ma kan i d-ilul netta Arezqi Zidane. Imir i tella iban. Iban. Imir i tella tefsut-is netta. Tafsut. D'ailleurs, kis isem même. Imir i tella tefsut-is. Yiwet tezlit ḥemmleɣ s waṭas. Tgerrez, sliɣ-as i nekkini, tizlit igerrzen mliḥ. Ad nsel i yiwet tezlatin-ik? Ǧǧet-iyi yid-s ad ɛiceɣ, kra dayagi ssarameɣ, wid i yebɣan beṭṭu, a wid i yebɣan beṭṭu. Ǧǧet-iyi yid-s ad ɛiceɣ, kra dayagi ssarameɣ, wid i yebɣan beṭṭu, a wid i yebɣan beṭṭu. Yeḍra-d yid-i lmuḥal, deg ɛeddan fell-i mazal, ar tura ur iyi-hennan. Ass-a cebbḥen-d i wawal, yak ur nesɛi azal, acu fell-i d-irennun. Yeḍra-d yid-i lmuḥal, deg ɛeddan fell-i mazal, ar tura ur iyi-hennan. Ass-a cebbḥen-d i wawal, yak ur nesɛi azal, acu fell-i d-irennun. Ur tufim ass-a amellal, teglam s wid ur nuklal, wid yecban d cciṭan, wid yecban d cciṭan. Ǧǧet-iyi yid-s ad ɛiceɣ, nekk d ayagi ssarameɣ, wid i yebɣan beṭṭu, a wid i yebɣan beṭṭu. Tanemmirt tameqqrant, d ccna s wazal-is. D ccna yeṭṭalab ṣṣut-agi. Akka, la chanson sentimentale. Tgerrez, tgerrez nezzeh lweqt-is. Akka. Melmi d-teffeɣ dɣa tezlit-agi? Ki tella deuxième album. Teffeɣ-d 2019. D-yeffeɣ l'album-agi. Sin iḍebsiyen i tesɛiḍ akka tura? Sin yeffeɣ 2018. Imi taẓuri tbedd f tmusni, yal aḥric ibedd f uselmed. Ad d-nuɣal ɣur-k a Mass Aqrur, ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ ɣef uḥric-agi, aḥric n uselmed n yinelmaden. Tanemmirt Fahima, tikkelt tis snat ɣef tinubga-agi. Am wakken d-tenniḍ akka, yal tamusni tbedd ɣef uselmad, neɣ ɣef uselmed. U s tidet taẓuri, am nettat am wayen nniḍen, d ayen i ilaqen ad yettuselmed. D ayen i ilaqen ad yettuselmed deg uɣerbaz. Deg iɣerbazen, xas ma yella ahat. Mazal balak newweḍ ɣur-s, mi yella wanda i tella akka. Taẓuri tettwaselmad deg uɣerbaz. Bien sûr, taẓuri tettwaselmad. Anwa iseggasen i tebdiḍ keččini aselmed? Aselmed, nekkni nebda i tsutin, isem-is, deg ugraw-nni amezwaru, bdan aselmed n tmaziɣt. Nebda yakan deg useggas n 95. Imezwura-nni akk i d-yeffɣen. Dɣa d tikkelt tamezwarut i tekcem tmaziɣt s aɣerbaz azzayri. Allah ibarek. Keččini gar imezwura, keččini gar iselmaden imezwura i yerẓan asalu. Nekkni i yerẓan asalu, maḍi nefka-yas isem i ugraw-nni d-yeffɣen, isem Mulud Mɛemmri. Allah ibarek. Agraw Mulud Mɛemmri, agraw Mulud Mɛemmri. Baba-tneɣ. Nekkni d iselmaden imezwura i ikecmen tameslayt neɣ tamaziɣt ɣer uɣerbaz. Allah ibarek. D kunwi i yerẓan asalu, s yis-wen i telḥeq ar wanda telḥeq, i nessaram ad telḥeq ar zdat. Ncallah. Anta timnaḍin i telliḍ teslemdeḍ? Slemdeɣ i tamnaḍt n Tegzirt, Ibarek, d tamnaḍt-ik daɣen. Aseggas amezwaru slemdeɣ di tesnawit, lycée. Syin akin uɣaleɣ-d ɣer uɣerbaz alemmas, CEM. Slemdeɣ dinna armi d aseggas n 2014, uɣaleɣ-d am akud ɣer Tala Mezrud. Xedmeɣ dinna 3 iseggasen nniḍen. Syin akin tettunefk-iyi tegnit, tesɛedda temsizzelt-nni n umaswaḍ, tura aql-iyi d amaswaḍ. Allah ibarek. Ibarek fik. Mebla ccek, aṭas i d-yetturebban ɣef ufus-ik. Dɣa neqqar-asen akk azul syagi, i wigad ara ɣ-d-iwalin ccix-nsen yid-neɣ. Akka, ad s-iniɣ azul fell-awen i wid i ɣ-d-yettwalin. Mebla ccek, aṭas inelmaden. Dɣa nekkini s yiman-iw, ayen swayes nezmer ad nɛiwen tamaziɣt, neɣ ad neffeɣ f nnuḍ ɣef tmaziɣt, kul yiwen s wazal-is, am wakka, Allah ibarek, icennayen-agi-nneɣ s ccna. Yal yiwen d aḥric-is. Nekkni nesselmed i inelmaden aṭas, aṭas inelmaden i d-yeffɣen, ncallah. Aṭas i d-nṛebba. Aṭas i d-nṛebba. Ncallah ad ilin ad kemmlen, ncallah ad refden taftilt n tmaziɣt ar zdat. Ar zdat, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-inek. Ihi kan akka, sya ɣer da, ad nuɣal ɣur-k, a Mass Buyeḥyawi. Tamezwarut, anwa i d Mass Buyeḥyawi? Tis snat, ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ ɣef umecwar-inek di tẓuri. Tanemmirt a Fahima. Ad d-iniɣ yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i kunwi. Ɣef leɛraḍa-agi. Buyeḥyawi, c'est un chanteur. D ajdid d aqdim. Yettsemma d acennay neɣ d anaẓur n gar tsutwin. Aywa, d ajdid d aqdim. Tura, les albums, 2008 i commencé. Ma d leɣnaya irkelli kamel ansi d-bdiɣ, amek ɣennan akk Leqbayel. À l'âge de 8 ans, 9 ans, commencé irkelli nettɣenni akk akkagi, armi, ma d les albums, commencé 2008, rniɣ-d le premier album, 2010, rniɣ-d wis sin, 2013, rniɣ-d wis tlata. Allah ibarek. Yettsemma tesɛiḍ tlata iḍebsiyen ar ass-a. Tlata iḍebsiyen, ma d la scène, d aqdim di la scène. Ma d la scène, xeddmeɣ si zik. Allah ibarek. Ḥseb les années 90 i commencé la scène. Dɣa imi tebdiḍ la scène, anwa i k-tettunefk tegnit deg inaẓuren? Neɣ tessiḍ yid-s i la scène? Xilla, xilla i yellan, mais tura ma d-tiniḍ anwi ttabaɛeɣ, nekk anwi d ccix-inu, par exemple, ccyux-inu, amek, anwi ttimitiɣ irkelli, ad zwireɣ, ad sen-yeɛfu Rebbi ɛla kulli ḥal. Ad ten-yerḥem Rebbi, yerḥem akk wid yemmuten. Ad sen-yeɛfu Rebbi, Ccix Lwennas Xelwi. Ad t-yerḥem Rebbi, ccix n ccux. D mmi-s n taddart-iw. U d ccix-inu, d aḥbib, xedmeɣ yid-s, u plusieurs fois nxeddem la scène akkenni, ddukleɣ yid-s. Akked Ccix Lḥesnawi, iban, winna d Ccix Lḥesnawi, d lǧar-iw daɣen, mmi-s n tmurt-iw Lḥesnawi. Donc, bdiɣ xeddmeɣ tuɣac-ines, Xelwi Lwennas, voilà, ttɣenniɣ tuɣac-ines di tmeɣriwin, partout les galas, timeɣriwin. Umbeɛd, uɣaleɣ sya ad xedmeɣ iman-iw. Almi tettunefk tegnit txedmeḍ d ayla-k. Xedmeɣ d ayla-w, sya, bon, iban ttemcabiɣ ciṭuḥ ar ɣur-s akkagi. Yettili lmil-nni ɣer ccix-is. Ulac win, bien sûr, ccix-ines, toujours ad tafeḍ la touche-nni-ines. Mais après, on essaye toujours, sya toujours ad d-afeɣ d iman-iw. Bien sûr, au fur et à mesure, sya xedmeɣ des mélodies, xedmeɣ isefra akkagi, ayen umi zemreɣ, bac ad d-afeɣ iman-iw nekkini daɣen. Hatan amek. D tidet kan, yal yiwen ilaq ad inadi abrid-is, d acu, ulac ccix ur nesɛi ara ccix. Voilà. Donc, lecyux-inu nekkini, bon, ttɣenniɣ akk les chansons yakk yelhan, akk igerrzen, akk ḥemmleɣ ad ttɣenniɣ. Nekk ṣṣenf-inu di leɣna, d cceɛbi. Allah ibarek. Ay, ibarek. Ar din i tettmaleḍ. D ṣṣenf i ttɣenniɣ kullec, même ayen nniḍen, l'oriental ttɣenniɣ, mais di les albums-inu, beaucoup plus xeddmeɣ cceɛbi. Puisque Xelwi Lwennas, d win i d abrid-is. Voilà. D win i d aẓawan-ines. Donc, nekkini, même deg wanda nniḍen, ttɣenniɣ akk les chanteurs, tout le monde. Akk les chanteurs i ixeddmen lḥaǧa zeddigen, ḥemmleɣ ad ɣenniɣ. Akken llan akk. Allah ibarek. Ad ɣ-d-tecnuḍ yiwet tezlit? Ma yebɣa Rebbi. Lǧeld ur yettefriwis, sani akka tuɣeḍ abrid, teǧǧiḍ ur d akem-yuyis, am akken turzeḍ s lqid. kem ssneɣ, yuɣal myufeɣ, yid-i ad tidir di lehna. Ur umineɣ fell-as beddleɣ, ziɣ teḥsab di tneggura. Asmi kem ssneɣ, yuɣal myufeɣ, yid-i ad tidir di lehna. Ur umineɣ fell-as beddleɣ, ziɣ teḥsab di tneggura. Fkiɣ-am seg wul zeddigen, a ziɣ ur tuklaleḍ ara. Ad d-yas wass gam d-qqimen, ad tḥeṣleḍ di tmucuha. Teǧǧiḍ ddunit tefriwis, sani akka tuɣeḍ abrid. Teǧǧiḍ ur d akken yuyis, am akken turzeḍ s lqid. Aqendiya tessexnunseḍ, d tirga lḥif i s-tleɛbeḍ. Aḥeqq yalin i tesɛawzeḍ, yedda uḍar-im d wayen yerkeḍ. Ḥeqq nniya i tessexnunseḍ, d tirga lḥif i s-tleɛbeḍ. Aḥeqq yalin i tesɛawzeḍ, yedda uḍar-im d wayen yerkeḍ. Ad d-yas wass ad d-nadi, s leḥya ay d-mmuqleɣ. Ulamma ɣezzif ḍayi, iṭij ṣṣbeḥ ad yesfeḍ. Teǧǧiḍ ddunit tefriwis, sani akka tuɣeḍ abrid. Teǧǧiḍ ur d akken yuyis, am akken turzeḍ s lqid. Tanemmirt. D ccna igerrzen, d ayen zeddigen. Ad d-nezzi ar bab n tmeɣra. A Mass Zidane, anwa aseggas i d-tkecmeḍ studio s Seksu? Exactement, deg useggas 2001. Allah ibarek. Cfiɣ lweqt-nni d'ailleurs d tasfift. Ah, lweqt-nni d la cassette. La cassette. D tisfifin i yellan di teswiɛin-nni. Acḥal iḍebsiyen i tesɛiḍ ar ass-a? Ar ass-a sɛiɣ rebɛa, bu xemsa taggurin, ncallah. Ncallah. Anwa icennayen i k-tettunefk tegnit txedmeḍ ass-a? Aṭas icennayen, mačči d yiwen. Dɣa yella ccix-agi Muḥend Lewnis Qewwi. Ṣṣbeḥ d ameqqran d imeddukal. Cerki la scène yid-s, yella Zedek Mulud, yella Ḥasan Aḥriz, yella Baɛziz, nessaweḍ-asen akk sslam. Brahim Izri, ad t-yerḥem Rebbi, tcerki la scène yid-s, donc aṭas, mačči d yiwen i t-id-bedreɣ. Nessaweḍ-asen akk sslam. Nessaweḍ-asen sslam. Aṭas inaẓuren yettwassnen cerki la scène yid-s. Ad ɣ-d-ternuḍ yiwet tezlit? Oui, ma tebɣiḍ. Ah, s lferḥ d ameqqran. Dagi, nella akken ad nsel. Ok. Truḥ am kan gar wallen, iɣli-d lweḥc di lḥara. Ay imawlan ɛzizen, ǧǧam-aɣ ur nemserwa. Bab lberhan yeqwan, a win yeṭṭfen igenwan, ar ɣur-k iɛenna. Ɛfu-yasen imawlan, lǧennet tgeḍ-asen amkan, s leɛfu di ṛṛeḥma. Akked nutni ɣ-iṛebban, ur nesfir asmi ɣ-ǧǧan. Yak d nutni ɣ-iṛebban, ur nesfir asmi ɣ-ǧǧan. Ruḥen ur ten-neṛwa. A lwaldin Ṛebbi a wen-iɛfu, steɛfut tura. Ḥnineḍ a yemma ɛzizen, yesreqsen-iyi ihussen, armi wwḍeɣ akka. Ɣur-neɣ nettat ad teḥzen, ur teggan ay tezzuzen, ur yi-tettaǧǧa ara. Ɣlayet ulac kud tewzen, xas terka ul-iw texzen. Ɣlayet ulac kud tewzen, xas terka ul-iw texzen. Ad jemɛeɣ lebda, a yemma Ṛebbi am yeɛfu, steɛfu tura. A baba ccan-ik meqqer, amkan-ik ḥedd ma t-yeɛmer, ur tesɛiḍ tamtilt. Fell-aneɣ terwiḍ lemṛar, tɛetbeḍ armi d-nmeqqer, tceɛleḍ-aɣ taftilt. Ad fell-asen yeɛfu yerḥem. Tajmilt i yimawlan-ik. Imawlan-iw. Ad t-yeɛfu Ṛebbi. Incallah. Anwa aḍebsi-agi d-tgiḍ? Deg wass 14. Allah ibarek. Aneggaru. Aneggaru. Allah ibarek. Ibarek fik. Ad nuɣal kan akkagi, ad neqleb ahat di ccix ar unelmad. Ad nuɣal ar Nurdin. I kečč a Mass Nurdin? D kečč i iketben ama d ameslay ama d aẓawan? Akka, akka. Ciṭuḥ akka i xeddmeɣ zemreɣ-as. Ncallah ad txedmeḍ akteṛ. Ih. Ur ẓriɣ ara, keččini ma d bnadem i yettnadin ɣef tehlekt, inspiration, neɣ tettṛajuḍ kan akkagi ar d-taweḍ? Tsemma ar d-iruḥ kan lebɣi-nni n tira, ama d aẓawan, ama d ameslay i tettaruḍ, neɣ ahat, axaṭer llan wid yeqqaren akken ad arun, llan wid ad iniḍ ssnen aṭas diɣ i uẓawan akken ad xedmen diɣ aẓawan. Neɣ kečč tettrajuḍ kan ar d-tas nnefḥa-nni n tira, ama d aẓawan, ama... Akka, nnefḥa nekkini lmusiqa ur sɛiɣ ara aɣbel-is. Mi d-ufiɣ imeslayen n lmusiqa. S l'oreille i xeddmeɣ. Xas ur ɣriɣ ara lmusiqa, mi... Mi tettaruḍ iman-ik deg-s. L'oreille, s l'oreille, ça va. Allah ibarek. Xas mačči mliḥ, mi tewwiḍ iman-ik. Xeddmeɣ ayen umi zemreɣ. Allah ibarek. Ncallah ar zdat ad txedmeḍ akteṛ. Ncallah. Ad ɣ-d-ternuḍ yiwet tezlit-ihi? Ih, ad xedmeɣ yiwet. Tt-id-necnu akkagi a cappella. Dɣa akken axir. D wid i ɣ-d-isellen dɣa ad sellen akteṛ i ṣṣut-ik, amek i aẓawan, amek i tekkateḍ. Akka, dɣa tili kul xaṭer n wid d-isellen. Ncallah, attan i lebɣi-nwen. wala d ṣṣber, imal-d leḥzen fell-aɣ, anda lehna. Lexyal-inu yezga ur yettaxer ara. Teɣmer tedya mebla waliɣ dinna. Ziɣ truḥeḍ teǧǧiḍ-aɣ, ur ttɣaleɣ ara. Wissen amek ara teḍru, ur telliḍ ara. Ziɣ truḥeḍ teǧǧiḍ-aɣ, ur ttɣaleɣ ara. Wissen amek ara teḍru, ur telliḍ ara. Ayen ɛzizen a yemma, ur kem-id-yerra. Ɣas ula d dqiqa, d ayen iɛeddan. Ulac wi d-yerran, mi sawleɣ a yemma, ɣas ḥebben wussan, umaɣ ad ɣefleɣ. Tawsit n uḍar, ur yeǧǧa ara, rnu idammen, ur yessaneɣ ara. Ulac wi d-yerran, mi sawleɣ a yemma, ɣas ḥebben wussan, umaɣ ad ɣefleɣ. Tawsit n uḍar, ur yeǧǧa ara, rnu idammen, ur yessaneɣ ara. Yesɣer di lkanun, fken-iyi tebra, rɣan uɣalen d iɣden, ur ssneɣ. Am yesɣer di lkanun, fken-iyi tebra, rɣan uɣalen d iɣden, ur ssneɣ. A yemma ɛzizen, a yemma, ur kem-id-yerra. Ɣas ula d dqiqa, d ayen iɛeddan. Ulac wi tcuba, abrid ur nexli, iwwi leɛtab i ṛṛuḥ, ddunit d tani. Ayen iruḥen iruḥ, d ayen yeǧǧa-yi, i yelhan d ssmaḥ, di Ṛebbi. Ulac wi tcuba, abrid ur nexli, iwwi leɛtab i ṛṛuḥ, ddunit d tani. Ayen iruḥen iruḥ, d ayen yeǧǧa-yi, i yelhan d ssmaḥ, di Ṛebbi. Yessaɣ leḥlu n leǧruḥ, ɣer lebni. Isbedd yuɣal wicmumaḥ, ɣer tmekani. Yessaɣ leḥlu n leǧruḥ, ɣer lebni. Isbedd yuɣal wicmumaḥ, ɣer tmekani. Tanemmirt, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Tajmilt i yemma-k i yewwḍen leɛfu Ṛebbi melmi kan. Akka. Ad tt-yerḥem Ṛebbi. Yerḥem Ṛebbi kul yemmut. Ncallah. Teffeɣ-d tezlit-agi yakan neɣ mazal? Mazal ad tili, ad tili troisième album, mi tagi ttṛajuɣ ad texdem clip, normalement ad tili c'est un single, ad tili weḥd-s. Ncallah, nessaram ad texdem, ahat ad tili tgerrez akk ugar n tiyaḍ. Imi tagi d tajmilt i teɛzizt n yemma-k. Ncallah. Imi d awal ɣef lmut, ama d acennay neɣ Arezqi Zidan, ama d Nurdin, wwin-d ɣef lwaldin, ad ten-yerḥem Ṛebbi, ad yerḥem Ṛebbi akk igad yemmuten, ama d wid yemmuten di lehlak-agi, ama uqbel lehlak-agi, ad wen-d-awiɣ yiwen usefru d amecṭuḥ. Walaɣ la d-teddum lḥeqq, tɛuss-d deg-am tlafsa. Attan tbedd ɣef ṭṭaq, deg ufus tewwi-d llebsa. Tebɣi tekfu lmenṭaq, i ṛṛuḥ ad terr tilisa. Ay atma yuɛer lefraq, ay yuɛer beṭṭu d tasa. Imi lsas d aɣerbaz, tigejda-nneɣ d aɣerbaz, ula d ssqef d aɣerbaz. Ad nuɣal ar Mass Arezqi Aqrur, ad t-nesseqsi ɣef tẓuri amek i tella deg uɣerbaz. Ad d-neddem ama d ccna, ama d aẓawan, d tamedyazt, d taklut, neɣ d amezgun. Ma yella tesɛa amkan-is deg uɣerbaz-nneɣ? Tanemmirt ɣef usteqsi-agi. Aẓawan deg uɣerbaz ur yelli ara s waṭas, xas ma tella tanga neɣ une matière anda sseɣrayen taẓuri. Llan wid ixeddmen taklut, llan iɣerbazen xeddmen taklut, llan iɣerbazen xeddmen aẓawan. Yiwen deg-sen. Ah, yiwen seg-sen. Acu drus? Sɛan ssaɛa i imalas neɣ i ssmana. Mačči d ayen ara yelmed unelmad taẓuri. Yerna ma d-mmagren akka lbeɛḍ inelmaden izemren i tẓuri, ur s-ttmuddun ara i ttawil. Ur yesɛi ara ttawil akken ad i wakken ad yuɣal, ahat kan ma d timusniwin akkagi d imawlan, neɣ ma yella ccix akka i s-ifaqen, izmer ad t-iwelleh i wakken ad iruḥ ad itbeɛ ccɣel-agi, ama d taklut, ama d ccna. U daɣen, nekkni di tmeslayt, imi d tamaziɣt i nxeddem, ttilint les chorales, ttilin tturaren amezgun. Xaṭer yettekki même deg usenfar n uɣerbaz, yettili umedyaz, ama d tamedyazt, yal tagzemt tettfakka s tmedyazt, ama d ccna, ama d tamedyazt d yiman-is. D ayen yessefraḥen, d ayen yecṭuḥen. U daɣen, wakken yiwen ad imeslay tameslayt, ilaq ad Ilaq ad tt-yecnu, ad ixdem tamedyazt deg-s, ad iwala aẓawan-ines. Ad tt-ixdem, ladɣa ttawil lɛali igerrzen i tmeslayt, d turart n umezgun. Imi dinna agrud neɣ anelmad ad yili d netta, ad yidir amek yettidir deg uxxam. Acu kan, ur tettunefk ara tegnit s waṭas i wakken ad lemden annect-agi deg iɣerbazen. Meḥsub d lebɣi kan i d-ttasen sɣur iselmaden n tmaziɣt ladɣa, xas ma llan wid yettɛawanen wid n tutlayt, ama d trumit, ama d taɛrabt, ttɛawanen akk inelmaden i wakken, ladɣa di tfaskiwin, ama d yennayer, ama d, ladɣa xedmen yennayer, imi yuɣal d tafaska taɣelnawt, xedmen-tt deg iɣerbazen. D tagnit anda inelmaden, meḥsub nettwali-ten ma zemren-as i tẓuri-agi, ttilin wudmawen ijdiden, u ttilin, Allah ibarek, ttilin wid yessnen, wid yessnen. Imecṭuḥen i d-yesnulfan akulaf. Ama d imedyazen, ama d wid yetturaren, c'est des acteurs, ladɣa tamezgunt. Neɣ xeddmen ccna, d timiddin, ttɛanaden icennayen nniḍen, u nettaf vraiment d ayen igerrzen. Safi, dagi ad neqqim kan d lebɣi-nni iselmaden-nni yettɛawanen inelmaden i wakken ad xedmen, wamma allalen ulac. Ah, ulac, nniɣ-am sɛan, ma tella, xaṭer llan iɣerbazen ur sɛan ara, surtout CEM, llan, yuli primaire yella, imi nekkini xeddmeɣ deg uɣerbaz alemmas, nniɣ-am llan wid ixeddmen ssaɛa i ssmana, neɣ imalas, ama d taklut, neɣ d aẓawan. Mi taggara-agi d taklut i xeddmen, aẓawan wexxren-as, ulac, ulac aṭas deg-s. Xeddmen taklut, le dessin, c'est une matière, comme toutes les matières, qqaren-tt, qqaren, lemden inelmaden. Dɣa dinna ccix izmer, neɣ aselmad izmer ad iwali yiwen ma izmer-as i wannect-nni, sin akin ad t-iwelleh. Ma d nekkni s iselmaden n tutlayt ladɣa n tmaziɣt, deg usenfar neɣ n uselmed yella wannect-agi. Tutlayt d tamedyazt, d timucuha, d amezgun, Labeɛda tutlayt-nneɣ d timawit. Sin akin, donc, netturar inelmaden deg iɣerbazen, ladɣa win ixeddmen akkagi akken iwata, llan deg usenfar n uɣerbaz s yiman-is, yal tagzemt, taggara-ines neɣ ɣer taggara, tezmer ad tili d ccna, neɣ ad tili d tamedyazt, neɣ ad d-uraren akka taceqquft n umezgun. Tella, xaṭer aselmed n tutlayt yella ula s timawit. Da maḍi mi nebdu, asmi s tagzemt n, c'est la séquence d'apprentissage, nebdu-tt daɣ s timawit, nsellek-itt s usenfali s tira neɣ s la production écrite. Ihi dinna tettili tegnit i wakken inelmaden ad mmeslayen. U ttwaliɣ ttawil igerrzen s waṭas i wakken ad imeslay unelmad, ad uraren daxel n tneɣrit neɣ daxel n usmil. Tamezgunt. Tamezgunt tamecṭuḥt i wakken yal yiwen ad d-yini acu yettḥulfu, ama ẓer, ama d ayen yettilin di tmetti, ama d ayen yettilin ama d ayen yettḥulfun s yiman-is. Ama d ayen yettḥulfun s yiman-is. Imi d ayen yettekksen ahat même ɣef wulawen igerdan-nni, ma yurar akken d acu i yebɣa. D ayen i yeǧǧan maḍi inelmaden, d ayen i yeǧǧan ḥemmlen ad lemden tamaziɣt. Meḥsub ulac anegzum-nni gar tmetti akked uɣerbaz. D ayen akken yellan d berra ara d-yawi. D iman-is. C'est une continuité, d iman-is. D iman-is i yettaf dinna. D akka. Ahat nessaram ar zdat aɣerbaz-nneɣ ad yefk azal akteṛ i tẓuri deg uɣerbaz, imi cukkteɣ tura d lawan ad nerr tamuɣli-nneɣ ar tẓuri-agi deg uɣerbaz, imi syenna i nezmer ad nṛebbi inaẓuren. Lukan d lebɣi, aɣerbaz yesselmad i tudert, yettheggi-d amdan i tudert. Axaṭer mi ara d-yeffeɣ, aɣerbaz, acu d aɣerbaz? Aɣerbaz yettheggi-d amdan i tudert. Yal taɣawsa. U tudert, kullec d taẓuri. Kullec d taẓuri. Kullec d taẓuri di tudert. Maḍi mi ara ixdem, i wakken ad txedmeḍ ccɣel-ik, ilaq ad txedmeḍ akken iwata. U ma txedmeḍ ccɣel akken iwata, aql-ak d anaẓur. Aql-ak d anaẓur. Ihi, ilaq deg uɣerbaz ad nessiweḍ ad nesselmed, mačči ḥaca ma iwet tagiṭart, ad iwet asefru, ad sen-nesselmed amek ara ḥadren, amek ara ttuṛebbin, ɣef annect-agi, ɣef tẓuri, ɣef yidles, ɣef amek ara ḥadren i wannect-agi. Daymi, meḥsub aɣerbaz tura, mačči kan ilaq ad yili, ad yeḥfeḍ amek ara yaru neɣ amek ara yeḥseb, ilaq ad d-iheggi bnadem i tudert. D awal lɛali, tanemmirt tameqqrant. Imi aṭas i d-nerna ɣur-k, dɣa bɣiɣ ad d-hedreɣ s yiwet tamawt yeṣbeḥ ara wen-d-qqareɣ aḍebsi, d CD. Aḍebsi, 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 akka i t-neqqar. Imi ass-a gar-aneɣ yella umaswaḍ n tmaziɣt, imi kulci, am akken i wen-d-nniɣ di tazwara, ibedd ɣef tmusni d unelmad. Dagi, ccix-nneɣ, l'inspecteur-nneɣ yenna-d yesɛa isem yerna iṣeḥḥa. Isem-is akken, a ccix-nneɣ? Iwnes. Iwnes. Iwnes d isem-is iṣeḥḥan di tmaziɣt, mačči aḍebsi. Ṣafi, sya d afella, ma ad d-nini aḍebsi n ccna, ad d-nini Iwnes n ccna. CD, d awal amaynut. D awal amaynut, i s lferḥ d ameqqran i t-id-nerna ass-agi, amer ulaḥedd i d-yerna tamusni-nni i d-neqqar i ṣṣbeḥ, limer ulac i d-yerna, nekkini d yiwet i yeqqaren aḍebsi. Mi ara zziɣ ad waliɣ tabɣest n Muḥend, ttaṛjuɣ kan akka d acu i d asenfar ara d-yini yettheggi. D acu i d asenfar i tettheggiḍ i useggas-agi, a Ɛmer? Nettheggi, heggaɣ l'album ajdid 2013, 2020. Ncallah ad t-nessufeɣ, ma yekfu akka kigi lehlak-agi, ncallah. Ncallah ad yeffeɣ ɛla xir. Ncallah. Akka, tura teṭṭef, ihegga irkelli, mazal kan tuffɣa-ines. Wallah, xedmeɣ deg-s 13 tuɣac. Ṣṣeḥḥa d lehna, ṣafi, d iwensiken, neɣ amek ad d-nini? C'est un double album. 13 tezlatin i yellan daxel-is. Album isem-is Takalast. Un album Takalast. Takalast, ṣafi, amek ara s-nini dagi? Double album? Sin, snat tkalas. Snat tkalasin. Mi ur xdimeɣ ara, yeɛni, tuɣac meqqren neɣ acu, timecṭaḥ, xedmeɣ-as deux couplets, tameqqrant xedmeɣ-as trois couplets, ur ssemɣareɣ ara deg-sent. Voilà, l'essentiel, le message-nni. Yettma keččini, izen-nni i tebɣiḍ daxel n tezlit iɛedda. Iɛedda, voilà, ur bɣiɣ ara ad smeɣreɣ, tsemma. Ur tebɣiḍ ad teẓẓaẓeḍ ɣef wigad ay d-islen. C'est des chansons timecṭaḥ, xedmeɣ deg-sent 13. Allah ibarek. Ncallah ad yeffeɣ ad yeddu akken ilaq. Ncallah ad Tura atan ihegga, ihegga la jaquette, ihegga CD kullec. Ad nettraǧu kan lweqt-is, melmi i ilaq ad yeffeɣ. Ncallah, ad yefk Rebbi tiswiɛin n lxir. Tura taswiɛt-agi, ussan-agi, c'est pas le moment. D tidet, ad yefk wayen n lxir, ncallah. Voilà. Ncallah, mi tɛedda akk ddunit. Ncallah, ncallah ad yeffeɣ ɛla xir. Ncallah. I tezlit ad d-tawiḍ tura, d tin d-yeffɣen, neɣ d tin i tettheggiḍ deg dagi? D tin d-yeffɣen, dɣa deg uḍebsi-agi n 2013, aneggaru n yisufa. Ad nexdem yiwet a cappella. A cappella. imezwura. Lberr-ik a zzman, ur tufiḍ leḥsan, ay win ɛzizen aṭas. Newweḍ-d wussan, themleḍ di ṭṭlam, teɣliḍ leḥbes n wurfan. Ffer kan iman, siwa lexyal, Yuba d yettayen iɛeddan. Yufan i kečč i yenfan, a kečč yellan seg imezwura. Iḍer-ik zzman, ur tufiḍ leḥsan, i wid ɛzizen aṭas. D ayen igerrzen, mačči d kra, d ayen yessefraḥen. Beɛda ccna-agi gar tsutwin, ṭṭfen-d aṭas deg imezwura. Tagi, c'est une chanson, c'est un hommage akk i wigad yeffɣen akk si tmurt-agi irkelli. C'est un hommage i s-nxeddem akk i les anciens akk yeffɣen ssyagi. Wid yewwḍen ɣef Rebbi, ad yerḥem Rebbi. Ad sen-yeɛfu Rebbi, wigad mazal sen-sɣeṣfa. Ncallah, ncallah. Ẓẓiẓiken zdat, bien sûr. Bien sûr, ah oui, ɣas nitni-agi i nella dagi, ad nelḥu ncallah ar zdat. Ncallah. Kan mačči d nitni i yebdan akk abrid amezwaru, ur nettili ara nekkni. Nutni rẓan asalu, nekkni ad nkemmel. Exactement. Ad nezzi ɣur-k ihi, a Mass Zidan. Oui. D acu i d asenfar neɣ isenfaren-ik ar zdat ma yekteb Rebbi? Isenfaren-iw d akkagi, ad sewjadeɣ cinquième album, ma yekteb Rebbi. Ṣṣeḥḥa d lehna. En même temps, ad sxedmeɣ des clips. Ad d-yernu Rebbi lehna, ncallah ad ddun akken ilaq. Ncallah, nessaram d ayen ay iɛeǧben. Ncallah. Lɣaci. Bla ccek d ayen ay iɛeǧben i ccna zeddigen. Ncallah. Annect-nni nxeddem tazmert-nneɣ. Semmal nxeddem, nettaẓ ar zdat. Ncallah. Nettnadi ama d awal ajdid akka, i d gma-tneɣ Arezqi. Nettnadi di lmusiqa aussi, nesteqsay wid yessnen axir-nneɣ. Imi Allah ibarek, tura nesɛa imusnawen. Allah ibarek, tura win yebɣan ad yissin, ad yissin. Nesteqsay wid yessnen axir-nneɣ, ama di tmedyazt, ama deg uẓawan. Yal yiwen d Iwakken ad tefkeḍ cwiya n wayen izeddigen. Izwar, d tidet, yenna-d Muḥ Sidi. Donc, abrid ṭerṣant-id imezwura, normalement, nekkni ad nkemmel s wayen izeddigen. Ncallah. D'abord, la chanson kabyle tettwassen s umeslay izeddigen. Ilaq ad tt-neǧǧ malgré l'ujdid deg uẓawan, asefru ilaq ad iqqim. Ma d lebɣi wid ur nxeddem ara tamedyazt, ad nadin, parce que Leqbayel akk xeddmen. D imedyazen. D ṣṣeḥ. Donc, ur ssinen ara tamedyazt, ad truḥeḍ ɣer win yessnen, d tidet. I d tamedyazt i wakken ad d-yas lḥaǧa tecbeḥ. Donc, axxam i k-neqqar ur t-ibni ara yiwen. Ad yili ukarlur, ad yili uplâtrier, ad yili. Xas yebna-t, yettgerriz ara. Yettgerriz ara, mais tura yiwen spécialisé par exemple, bien sûr. Udem lɛali, wayeḍ, chaque, ula d la chanson qui. Ad nuɣal amek i tesɛeddam tallit-agi n lḥif, acu txedmem deg-s? Yal yiwen d acu i iḥemmel ad t-yexdem. Nexdem akka dɣa leqdic di ccna. Nexdem, nesɛa lecɣal deg uxxam, nprofiti de l'occasion. Nexdem. Oui, c'est l'occasion, surtout que les Aqbayel. Nprofiti de l'occasion. Wa yebna ressort, yebna, wa yesɛa takurt. Tidet, tidet. Wala amdan, imagine, timura, teẓram akk tamurt, tebbuḍen. Abandon, ama d timeṛṛusin, ama d tizemrin. Wala les derniers temps-agi uɣalent d lǧennet. D ayen izaden. Donc, akka d-iqqar Muḥend, llant leḥwayeǧ i d-yusan lhant. Uɣalen kerzen yimdanen timizar-nsen, uɣalen fersen ttjur, ur tesewḥac ara teswiɛt. Mais ma d-tekker tmes, ulac le risque-nni n wakken tella zik. Dɣa nekk ad d-iniɣ afud d ameqqran i yilmeẓyen, surtout ilmeẓyen akka i d-yekkan, i iqedcen dɣa ɣer lweqt-agi n Covid-19. Ad sen-iniɣ tanemmirt, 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 akken ma llan, anda ma llan, surtout arraw n tmurt-iw. Imi qedcen, uzzlen, ɛeẓẓren, ur ṭṭisen ara, ɛussen. Ad sen-d-iniɣ, ncallah, la génération-agi d-yekkren, ad sen-nexdem ifadden i s ara tbeddel. Ttwaliɣ belli yesdukkel-d yiwet n tegmat, tella ahat nectaq-itt. Am akken i xedmen tezdeg, amek i qedcen ɣef lɣaci, amek i ɛussen lɣaci mi ur yettili ara lexṣaṣ. D ayen yessefraḥen, mačči d cwiṭ. Tella tdukli mliḥ. Llant tudrin xedment tadukli tameqqrant. Ttwaliɣ. D ayen igerrzen. D ayen igerrzen. Ad tḥusseḍ s ṛṛuḥ-nni n teqbaylit, Leqbayel, dɣa yella. D tidet. Walaɣ tiwaculin mɛawanent, walaɣ win ixeṣṣen ɛawnen, bedden ar ɣur-s. D lḥaǧa yessefraḥen quand même. Annect-agi ilaq ad iruḥ di Yerna s ttawilat-nsen kan, ɣer-sen, yani, s ddreɛ-nsen. S ddreɛ-nsen, s kullec, s wayen i sɛan. Xedmen, zemreɣ ad d-iniɣ xedmen kter n tezmert-nsen, oui. D tidet. Ɛṭaten ṣṣeḥḥa. Amek i k-tesɛeddam ihi le confinement? Mass Amaswaḍ ẓriɣ yesɛedda-t di leqraya. Ɣur-m lḥeqq, nfuṛes tagnit neɣra. Ẓriɣ. Neɣra aṭas n yedlisen. Allah ibarek. D tagnit ur ɣ-tettunefk ara imi nxeddem. Tettunefk ara tegnit i wakken ad nɣer. Am wakken i d-nenna daɣen, ula d tiwaculin. Zik, ahat tiwaculin ur ttɣimin ara aṭas deg yexxamen-nsen. Semlalen tiwaculin, d ayen igerrzen. Am akken d-yenna gma-tneɣ Arezqi, d ayen nwala. Nekkini s yiman-iw xedmeɣ ula deg xedmeɣ tibḥirt, nuɣal nxeddem awal, nestufa. Nestufa. Nuɣal nxeddem tibḥirt, nxeddem akal, imi d netta ara ɣ-ijemɛen. Donc nuɣal ɣur-s. Mi ladɣa acu nxeddem s waṭas, nekkini acu xedmeɣ aṭas, ɣriɣ, furṣeɣ tagnit, ɣriɣ aṭas idlisen, ama s teqbaylit, ama s tutlayin nniḍen. I kečč a Muḥ, d acu txedmeḍ? Nekkini akka, ad d-neffeɣ ad nqeḍu, ad nuɣal s axxam, asmi akken i k-qqaren ur tetteffɣem ara. Asmi akken ad teǧǧeḍ ameqqran. Xedmeɣ maḍi maḍi. Ad d-nas ad neqḍu, neɣ la limite-nni n wid i ɣ-d-nnan ilaq ad tkecmem, ad nruḥ ad nekcem. Sinon, deg ussan nniḍen sɛiɣ axeddim nniḍen, nekkni fkan-aneɣ-d amek ilaq ad txedmem axeddim i xeddmeɣ nniḍen. Sɛiɣ axeddim nniḍen xeddmeɣ. Ṣafi nxeddem leḥwayeǧ-nneɣ, lɣaci ssawalen-aneɣ. Sɛiɣ un commerce akka ɣer ttḥwiǧen-aneɣ medden, ad ɣ-d-siwlen. Obligé ad tɛawneḍ iman-ik déjà, tɛawneḍ lɣaci. Obligé ad teffɣeḍ, ilaq ad sen-txedmeḍ i lɣaci, donc. Atan amek i sɛeddaɣ brikuli cwiya deg uxeddim-iw. Sinon, mi d-iwweḍ lawan, ad kcem s axxam, ad kcem s axxam, nerra-tt i lmakla. Ṣaḥḥa-nwen. Ṣaḥḥa. I kečč a Nurdin? Akka, cwiya ccna, cwiya tira, asefru. D ayen igerrzen. Cwiya d iɣalmi. D ayen igerrzen. Nebda kul yiwen d acu i yebɣa. Imi yal ilem itbeɛ-it yeččur. Taɛwint-nneɣ tettcercur. Deg unaẓur ɣer unaẓur. Tanemmirt-nwen mi teqqimem yid-neɣ armi d tura. Ad wen-nefk ttiɛad tikkelt nniḍen, di tsuta ɣer tayeḍ. Ad ken-ǧǧeɣ s tezlit-agi ara d-yawi Nurdin Aqrur akked Mass Arezqi Zidan. Ar tikkelt nniḍen. Cnu-d ay agiṭar-iw, yid-k acḥal i nɛawez, smekti-d di temẓi-w, ay asmi akken i tezlez. Cnu-d ay agiṭar-iw, yid-k acḥal i nɛawez, smekti-d di temẓi-w, ay asmi akken i tezlez. Smekti-d deg uḍan-nni, mi nettwanas tiziri, ɛeddan akk ruḥen. Smekti-d deg uḍan-nni, mi nettwanas tiziri, ɛeddan akk ruḥen. Smekti-d deg uḍan n ccetwa, belɣ mi tekkat lehwa, ur nḥulfa s ugris. Nruḥ nedda di zzehwa, lweqt iɛedda ur faqeɣ, yeggra-d lexyal-is. Smekti-d deg uḍan n ccetwa, belɣ mi tekkat lehwa, ur nḥulfa s ugris. Nruḥ nedda di zzehwa, lweqt iɛedda ur faqeɣ, yeggra-d lexyal-is. Kulci iɛedda amzun d tirga, temẓi truḥ teǧǧa-yaɣ, ɣur-neɣ uzzan-is. Kulci iɛedda amzun d tirga, temẓi truḥ teǧǧa-yaɣ, ɣur-neɣ uzzan-is. Cnu-d ay agiṭar-iw, yid-k acḥal i nɛawez, smekti-d di temẓi-w, ay asmi akken i tezlez. Smekti-d deg uḍan-nni, mi nettwanas tiziri, ɛeddan akk ruḥen. Smekti-d deg uḍan-nni, mi nettwanas tiziri, ɛeddan akk ruḥen. tmurt, rriḥa kul leṣnaf. Ǧǧin-i twexxer tagut, cḥal ḥlawet tmeddurt, zzman anda tnaf. Smekti-d uḍan n tefsut, asmi akken teǧǧuǧeg tmurt, rriḥa kul leṣnaf. Ǧǧin-i twexxer tagut, cḥal ḥlawet tmeddurt, zzman anda tnaf. Ass-a kulci dayen ifut, temẓi nmedl-as tawwurt, i d-mmektan ttendaf. Ass-a kulci dayen ifut, temẓi nmedl-as tawwurt, i d-mmektan ttendaf. Cudd ay agiṭar-iw, yid-k acḥal i nɛawez, smekti-yi-d di temẓi-w, tiri-yas mi akken i tezlez. Smekti-yi-d uḍan-nni, mi nettwanas tiziri, ɛeddan akk ruḥen. Smekti-yi-d uḍan-nni, mi nettwanas tiziri, ɛeddan akk ruḥen. Smekti-d uḍan unebdu, asmi akken yid-k nzehhu, nettawi-d ṣṣbeḥ. S ṣṣut aḥlawen ncennu, i kečč kan umi tḥekku, tesdawiḍ leǧraḥ. Smekti-d uḍan unebdu, asmi akken yid-k nzehhu, nettawi-d ṣṣbeḥ. S ṣṣut aḥlawen ncennu, i kečč kan umi tḥekku, tesdawiḍ leǧraḥ. Ur zmireɣ ad k-ttuɣ, d lmuḥal ad k-xḍuɣ, kečč d aḥbib n ṣṣeḥ. Ur zmireɣ ad k-ttuɣ, d lmuḥal ad k-xḍuɣ, kečč d aḥbib n ṣṣeḥ. Cudd ay agiṭar-iw, yid-k acḥal i nɛawez, smekti-d di temẓi, tiri-yas mi akken i tezlez. Smekti-d uḍan-nni, nettwanas tiziri, ɛeddan akk ruḥen. Smekti-d uḍan-nni, nettwanas tiziri, ɛeddan akk ruḥen. Smekti-d uḍan-nni, nettwanas tiziri, ɛeddan akk ruḥen.